Yeye asikie Swahili ni Kifaransa tu. Sasa nilitaka kusema Mlingala, ndugu hata sikie. Wakati ujumbe ulikuja huko mwanzoni. Eti hapa kuna wale waamini wa kwanza hapa. Kuko waamini ambako mlianza nao hapa mchungaji. Moja. Ni mwe bawili tu. Utuambie tu mu dakika moja. Mulikuwa namna gani wakati mulianza? Wanakuuliza hivi, nyinyi ambako muliamini ujumbe mbele yetu sisi, mtuambie kule kumwanzo ama mwanzoni, ujumbe ulikuwa je? Tulikuwa tuko vizuri. Hapa kuwepo na matengano. Ndio. Ilikuwa ni upendo mkamilifu. Voilà, c'est ce que je voulais. Labda ongena. Hiyo pesa uba. Ni kweli wakati ambapo tunaanza kupokea ujumbe, kila mmoja alikuwa anaona ndugu yake, yani kama ni damu moja. Voilà Kabisa. Alléluia. Haleluya. Maintenant à partir d'aujourd'hui, Sasa tokea leo retournez là-bas. turudie kule. À partir d'aujourd'hui, Kuanzia leo retournez là-bas. turudie kule. Que tu vois ta sœur comme ton propre sang. Umuone dada yako sawa vile damu yako Que tu mwenyewe. vois ton frère comme ton propre sang. Uone ndugu yako sawa damu yako Je mwenyewe. vous assure, Na uhakikishie il y aura le feu du Saint-Esprit. kutakuwa mtu Il y aura la mtakatifu. puissance. Kutakuwa Il y uwezo. aura le miracle. Kutakuwa miujiza. Lorsque nous retournerons là-bas. Wakati tutarudia kule. Aujourd'hui, Leo la trompette a sonné. baragumu inalia. Turudie. Levez-vous. Musimame. Levez-vous. Musimame. Levez-vous. Musimame. Viens terminer la citation. Namaliza mahubiri. Viens terminer. Namaliza. Alléluia. Haleluya. Alléluia. Haleluya. Alléluia. Haleluya. Retournez. Turudie. Frère Branham a dit, Ndugu Branham anasema la trompette a sonné. baragumu inalia. Si vous avez vendu votre héritage, Kama unapenda kurithi